bi le ha tao le khang pe ko ya tu do le ha we ni ma kha pe o cho ko kha gai ha we a shu we ba ko tu le no tha we ba ma ta na pe la me kha pe le nga bo nga che kha yu yo no ha me cho ma pe tho no ni bo le cho ma pe ga nga ha me ni ma shi kha ma ya na ja me cho ha ja me no pe ya po ya ni ma ye kho lo ha me kha pe te mo cho ma yo shi yo ya ki lo ko la tu po pe ma yo shi che ga no tha le ba tu po pe po ka ma tu ta yo le ba ma ya có ra từ đó nghe hà về ni mà khá về ở cho bố khá gai hà về à chú về bác cô tu lệ nó thà về bác mà ta nói hay là về khá về lên nhà bố nhà sẽ khai chú về nó hà về cho mà phải thôi nó ni bo mi cho ma pe ga nga ha me ni ma shi kha ma ya na ja me cho ha ja me no te ya po nga ni ma ye kho lo ha me kha pe te mo cho ma yo shi yo ya gi ro ko la tu po le ba tu po te po ka ma lu ta yo le ba ma ya no ha mi cho ma pe tho no ni bo we cho ma pe ga ya ha me ni ma shi kha ma ya na ja me tho ha ja me no te ya po ya ni ma ye cho ma yo shi yo ya gi lo ko la tu po e ma yo we shi che ga no tha le ba tu po te po ka ma tu ta yo le ba ma